Takhani bidi akimji khipüzü Bible lo ideilo ni pipüzü koigha kilo. Ishino ashikhau shi New Senior Pastor vechono Alhou tsa pesü küsajini kutuani. Akukuhomi khiji loghuva kina kümtsü lo Kristo iqemu kiu kikime lo kivi petha pesü no tsani. Alhou tsa ishi pisüpüzü kümtsa inikhono huthuki shine, udlakhi akütsü pishi khosüpenke shikimthi ani. Alhou tsa ishi pisükelo, khum kümsü monye ikemu, Alhou shikimthi kitsü ghi eno itighi, nilkhi ni küxü ghili kümsülu ghi initsüpeni shani. Pula puju ni puasü Israel lho. O Ampeu, no ye shekhe küzei, aküka kumtokuloghi ajukuvu tokulu, aküka nguagha ye oke, O Ampeu. Ni ye Ampeu kungua kümsü kütüke launo, ingulhono khekuloshi, iye tikhe anye. Khununo chini kilo chini, eno oshekhe cheni keno alo kivi pue. Ikichi lono piqhikeu tsa, eno imlo lo kümsü kuthokeu, ozülo ikhikulupu shipelo O Ampeu ituqu eno ikhachile kulu. Kughengu hipau pesü ninguno, no Ampeu eno apu shikimthi cheni eno, Alhou kimhi lono lhokeu timiqo ghusho cheni. Ni kichi lakhi lono kükümgha ngo, ghusho keu ipeghi cheni. O Alhou timiqo, hitoi keu ye shikepu kumoe. Aküxü kithe ye shiküpsa pu tsa ye ningu kichi lono piphe kevilo. Lakhi no lakhi lau amlo kakhile eno mtsai vilo. Akümtsa mili ye aküxüpu sübo ikemu, ti tuchighive keu no anguagha kütsave tsücheni. O Ampeu, ikichi khekutho tsülo. O Ampeu, imtsü hukikha jukutho tsülo. Iphujulo, O Ampeu, eno imlo ithi tsülo. Ilolo kikhikilo kiu kimu aghini mala jutsülo. Ningu ye nimlo kuchopu. Ningu Akimthe lono shekhe küzüpue. Ningu kümtsü kükhano hukuthu kighini shilunye. Alhou she, Alhou she, akimithe, akimithe kha keu lo pio shikimithe anye. Nono atsala kivi atukhudo kivi pesü ni kümgha tsüke. Oküxüpu thuthu kivi pesü no ni puna tsüke shishena shikimthi ki pesü no tsanye. Nina lo kighenguno kumoe. Nina chipi shikhani kighenguno kumoe kimu impio. Okupukini kikimiye no ni kümgha tsüke vechono kya kikhelo no shikimthi ki pesü no tsanye. Ampeu, ashosh kivi kumtsolo no chine ki pusi ghilpe ke shishena shikimthi ki pesü no tsani na. Kakhami no shil chine, Ampeu. Kitimi yo shil chimoe. Ni pela no ghi shikha ghilpe no chine kimthe lo pusi ghilpe ke shikimthi ki pesü no tsani. Ni mlo ni kükümsü kümtsü shikimthi tsülo. Ni pela no ghi ni mlo lono ipeghi oshiu thulu pelo. Omlal pelo. Ale pheni akeu lo. Otsaini ni akeu lo. Ide chilo ni kükhi palheju ghi Ampeu Alhou. Oshemlal pe kepu shikümgha tsüni ma pio vla la janye. Ni Reverend vechono Alhou tsa pesü küsajini kutuanye. Ampeu Alhou küthü lono nguagha pesü nighi pasho petsü chekeu toi, Ampeu. Ni ghono mgha na, ni ghono mghai. Ala ye mini küxü lo kümgha tsü püzü pano kighithi pano lo kütsü. Ampeu nono nguagha pesü pano sho pesü ki vechono. O ni sa pesü si gha kilo, Ampeu shighi. O tsa pesü küsajini kutuani kehu nono. Ni Reverend no kümgha tsüni ma pio vla la juanye. Aküpülo khiji hine khini kutuani kene ghi Ampeu. Angu lono oshihu thulu mlal pe kepu shikümgha tsüpeni. Hili kha püzü mlani shakeu lo Ampeu Alhou. Khu kila mjupkupe mo nye kemo. O cross lo jupkupüzü mla gha khokighi shigho mla lupeke pushikümgha tsüpeni. Aküpü tsüni kighenguno Alhou ghungkimi theno kuteng keshika shitsüni mapi. Jisü jelo no inkhulveni. Amen. Alhou she. Ningu kükha no Alhou jukuvu shini. Hukthule 56. Hukthule 56, ningu kümtsü puthugho no Alhou jukuvu shini. Shikimthi qaveni. Ithe akümla gho pektsüve penike aghimqo küsülo ani. Akimchi kümla ghogho pisive tsüni. Ipu shipivi tsü penke akighini laju ani. M Khuinto Ayemi High School sala awo jel kyu jel na akümla gho kutom pesüna akholo süghü tsüani. Akighini lakuju shikimthi akümla gho tsüani. Shikimthi kümla gho ampe 18 tolukeu ghenguno akümla gho süghü tsüani. Ino Vikupu H Yepthomi. Aküpülü vechono Alhou lau lakuju shivikila alhuplo kümgha tsüpeni kümsa kümsü lakhi sheni na akighini shiveni. Aküxü aküpu shi pesü ningu kümgha tsüke, nino shikimthi keu pesü no otsüani Ampeu. Aküxü thevekit khau ye ide chileo nino xü shaghi pino mxü ide lumake. Kha keu pasü la niküxü pasü ithi ghi nipulo xü lupelo. Kütami nguno alau no inei pasü ithi keu bavike. Isüna amuloghi meshighi ninguno nikighini olo sügha keu. Niu Deaconess Khetoli papu khajuna aküxü khave. Niu Deaconess Hotoli baza eghinana khave. Apaza ye nikhom kumoke, kemu pana küxü pesü okizü la süghani. Amlo kütashi apaza juphave na keu süche dolo. Nono niu Deaconess küma atsüni pumlo shikümto tsüpenke olau lakuju kishani. Eno ningu küxümi pelo aküxü hipau ye keu toi ameka keno, alau shighi nipulo kümsü lupeno. Atsala ye timi kümtsü ghenguno akupu, eno kuhono ni tsala kela mtha kehu. Nipulo ni khümsaghi, akümla gho shighi aloku thulo okizü la süghü chelu pelo pi olau lakuju kishesai. Shiani. Isüna akighini lakuju shighi, shikipivi laju ani, toluve kighono olo laju ani. Nono aküxü süpkha tsüna, apun tsala tolupe ke, lakuju shakemiqo kümtsü kümgha tsülo pi nikighini okizü la süghü ani. Akümla gho süghüve keu lo, Ampeu Jisü nono kümtsü kümgha tsülo. Tsütiwothi pighil keu vechono akümla gho süghü ani. Aghutulo Ampeu Jisü nono akha kivi pesü kümgha tsükeu jeli no süghü ani. Eno tipaqo lo tükho kümla gho shi khe süghüva keno, o küküma kümtsü shou lepku tsüpenke nikighini okizü la süghü ani Ampeu Jisü. Akukuholo sa kemiqo khija khangeno Ampeu. Nono pano kümtsü shou jupku tsüpenke ola lakuju kije shiani. Aküzala ngoluve kela Ampeu Jisü amloghime. Kunom kimighi mlake. Nono kimiye tsüpüsü sa kemiqo ajini kukhau to lamo ye kemu. Aphempi sa kemiqo nono panongu kuphu tsülo. Akükümsü sa keqo. Oplo shimlave na akükümsü sa kemiqo. Ampeu Jisü nono panongu loko no tsülo. Aküxü shikthel ve pelo. Alamzil ve pelo. Eno alo ino keu nono tsüpe pa keu tipa pana saje shilu pelo pi nikighini betsani. Isüna loto shighi Sümi Baptist Convention vechewono, hoho jeli ghenguno ni khusüle pi akighini kimiji papa keu lo. Okizü süghü ani Ampeu Jisü. Sümi hoho, kükami hoho, Sümi tokimi hoho, eno tipau lono hoho, khija khaina kümtsü pe ola süghü ani. Nono aqo aho lo Ampeu Jisü sakiphe alakha na, aqo aho kivipi ghenguno, akükümsü kivisü, eno akivi kudau no pekthulu peni nono ado kivi tsüpe pa keu lo. Sakiphe miqo pelo, alokutu lo a tipau lo ngoni keu kumo kehu. No ojuthulu ghi, panongu khakhtha shilu pelo pi nikighini betsani. Ikükümsü kuma thono mokumu kumo püzü no, Alhou pulo lono sakiphe lakhi lo ngo mo sakeu tipau no pana kimiji shilu pelo. O lau no ighi keu loktsü pesü no sakiphe alo ngolu peno, aqo aho kivipu ghenguno mlai thalu. Eno Ampeu Jisü panongu vecheo no ojuküvü shilu penike, eno aqo aho lokuno tsüni vulu penike o lau lakhi jukuje shiani. Isü no Ampeu Jisü kuhighive kemi kümtsü kümgha tsülo. Kuhighi mlave kemi, aikihe sa chulu püzü no, isü no ye tugha khani kemi kümsü mlave kemi agha ye, nono pütsa tsülo. Küsükini vecheo no ighi mlave kemi aye, nono botha sülve tsülo. Ningu Ampeu Jisü alokivi shi ningu no kuho ighi akeu lo, nono ningu lo ngo tsülo, o pulo lono ni pulo kuho kishekhalu penike, Nazareth no ghami Jisü jelo no inikho ani. Amen. Akimchi le church choir launo chilukeu shini, eno shele shighi kuchou SP sini, ili Octoli Awomi, ado kivi pesü no nongu tsülu ani. Theyino nongu lo John no pisüni shiakeu. Ahule 12 ajo 14. Ahule 12 ajo 14. Mi lakhi saxü ye pa kichi lono pikeu shou bepe ani. Mi lakhi no mla pa keu ye pa lau ideghi cheni. Kümtsü shikimthi. Ampeu Alhou shiani, atsala tsügho dolo, ninguno ku shinshikena shi apepu. Atsala kütsüni tokha khani, ningu kümgha tsüke ighono pa Alhou shikimthi. Ovekeu mpelo eschatology pana tsügho apa chepuno pi. Khashi Alhou no müsükütsü kitishi, Alhou qemqo no Bible lo idelo lo keu, pana kütha apa chepuno kivetsü ghi aki vishi piva, pi shini na ashekuho shipine shiani ike Bible lo idelo lo küpülümi tsa pi. Atsa hipau ye khochü kepütsa kumo, kimihe sho khochü kepütsa. Pinkeu msani, kughengu pikeu piluna ngemu xükeu no xüpe lo amo kemu kehu la. Msani kemu Alhou vilo za khupu nongu zülo ithulu ani, akirin shiveni. Atsütsü ayeghi pulosü keu Ampeu Alhou Jehova. On akighi pi pesü nighenguno akümla ghoshi. Cross lono aghile kupüzü xile thono kungala nighenguno akutu anipuni salungi ighinike adaghulo keu kupunu ighocha ke. Ningu kümtsü no Ampeu Jisü ighikelo sükushoni keu kümtsü no phikha keu se dolo isina. Ningu ye Bible lo idelo mokelo ye xükighini xükübang pipini shipini lo, lophu shi xükeu kutomo ankehu. Otsa la idelo no otsa nani tsa kümzü shi kümzü no, oghungu kimthe nani shikülo no, no ighikelo osa chilkepu küpülüpülü kehu atsa hipau. Sinina ashekuho shiripine shiani. Ikimiqene ihu ghalo, iktokumo no kümzapu ikemu ikimiye püzü imtulu vetsüna. Otsa kugha pesü pilpe, ighi akemi qo pulena angu agha no otsa chilo küma keu shilpe lo pi, Jisü jelo no akakümtho khulve ani. Amen. Russia. Chighi thakha shiani, kep kaptsapu ado chipulana veni, ningu no ahole 12 ajo 14 la, mütsümishei phisüva keu. Milakhi sakhi ye pa kichi lono pikeu shou bebe ani. Chue, atsa kivi picheghi apaye hau. Kime timi müsüni cheghi apaye pashalo jekela. Milakhi no mlapa akeu ye palau ideghi cheni. Chue. Angusü chapche kemi ye pana lino khochunani kütüghani. Ikehu isina Bible lo idelo lo keu hi ina abdiu, pha abdiu shighi pini akeu lo. Bible lo idelo lo küpülümi tsa pi. Ningu küpülümi tsa pi picheni keu, i shemi tsa pi picheni keu, i Ampeu Alhou ighikelo küpülümi tsa pi pikeu ghenguno Alhou no amlo ghi keu sakhi tsunani keu, i kukena tsa tsele kümsüpüzü Alhou tsa inima sani. Hili hi leshe 119 ajo 5, leshe 119 ajo 5 lo, otsa ye ipukhu lo akulu, eno ilaghi lo aküvü lakhi ke. Bible lo idelo lo ipi akeu ye Alhou tsa ye nipukhu lo aküvü. Eno nilaghi lo nipukhu lo akulu. Eno nilaghi lo aküvü. Te nikukhu lo otsa no aküvü eno akulu ke. Alhou tsa no ikehu ningu ye lehi jupkhu kelo. Ni epidol kipu kutomo ani ike sina. Alhou tsa lo idelo lo küpülümi tsa pi. Tipau ningu tsakhi kümsü züni shiani. Ningu ku tsa pi picheni kea. Ningu shino tsa pichemo ma. Tikhe tsa pichemo ma. Timi püpügha chemo ma. Timi ashe tsü shelo kemu. Amkha kinimi. Atsa ye, alo kepu, agha ke, no, no, kha ke, agha ke, pu ye pu, tlai. Le, otsa ye le, no kha ke masa ke na, no ni sibo ke ku, no ni sikho ke ku, pu ye pu. Ta timi ke hu vio tomo ke ba ni me ishi tla shi khe masa ke. Te azbo ke, azbo ke na me mo. Te küpülümi tsa pa yo. Ishemza bani, shekhe ba, otsa tipau mzüküzü kena khongo bino. Puve pula. Timi no sane pike timi akirin sine püzü kuno saghi na mo, yefi kulo Alhou ke alon shi punani. Ipa te kübülüm tsake cho. Kim, Alhou no shimla ke kum kha kema. Ta sani cho, idemo ke ptani cho. Te kübülüm tsa, ishom tsa. Upu inikhu kiniu. Okilo no mo, aja no mo inikhu vetsüniu. Timi shou inikhu vetsü püzü, Alhou no shi punani. Sani ke kema Alhou no shi punani. Ipa te kübülüm tsake cho. Matha tsa kiu, ake 12 ajo 30 tsolo. Ti shepani we, ina ovile pini. Kümsü mono pivekeu tsahu kihi külani. Kümsü mono pivekeu tsahu kihi külani. Ningu zügha shani pu zügha na timi alakha khütana yu. Iti zügha tsana kua. O zügha ye liu zügha kumo. Liu zügha ye o zügha kumo keno. Hame timi tsa insaka lo kemi ani. Timi tsa ighono aloli kemi ani shi. Nono ilali azüpele khidi. Kema pa ye momo liye chimoni shi. Ikeu liye alo tsene pa keu ye, ampeu sine pa keu, nono kümsü mono phikhi pa hono. Vsavlim sina yene, istibani. Ajo, Matha tsa keu, ake 12 ajo 30 tsolo di pani, 37 lo ishi pani we. Otsa, nono phikhi pono, yekta shinani. Ena, nono kümsü mono phikhi pohu, kütha kha shinani. Keningu, Bible le delo kela, atsa le kutopu masa keu tsa kutomu pani. Hili he ahole ka kuno vana she. Timi lakhi sakhi ye pa momo line phikhi pa so ke cho. Ningu kutsa phinga. Matha tsa keu ake 7, ajo 1 la, ampeu sina, timi shou kagha tabe kilo, nye khu shom kagha tabe chemo keu. Ningu ye, akishe tsüshelo pu, pipagha ingeu no, alo kümsüke, ayeghi lo mlhaye wa. Kima ampeu sina pa ke timi shou kagha thakile be, nye khu shom kagha thachemo keu. Ke khunno timi shou kagha thachemo keu na tiye pane, küpülümi yegha, küpülümi khükhü, küpülümi tsapi, pinyep kaptsancho. Ajo küthüla, no kushe otiküzü nethila, asümihi kichangka onethila, asulu khivepu. Hempu isi zagini. No kushe otiküzü nethila, asümihi jangka onethila, asulu khivepu. Igela ajo pungula, ya no ngazbu ganam khoe. Onethila, asulu khivepu tino otiküzü nethila, asümihi ikipetsülo. Ningu kutomo ye kümsümo. Ni achipi, timi achipi kumo keu. Kita ampeu sina pa ke tikumo na she. Kitila otiküzü na pimve keu no. Nono kümza akhine shipa keu. No kishipüzü tipau keu kichanja. Ipana she. Ike. Küpülümi shipüzü timi shou kiche tigha shikeu. Theology phipüzü Alhou kümla shipüzü kha, aphimpini Alhou kümla shipüzü amlo yela chichighi ghi keu, aghungu phipüzü imlo thunomo keu, akpul khekza. La. Hili ampeu Alhou no, sina tsa to, ningu pela ksaje pen sha keu ye, Bible le dilo lo, küpülümi tsa pipilo. Ningu Bible idini ne, Bible idilo ni. Pu küpülümi tsa pi pengkeu ma kena kümsü ne. Hili, Jona tsa keu ake 8, ajo 15 lo. Hili shipani wa. Nongu no ashikighi lono kagha thani. Ikemu ni khu shom kagha thamo. Nongu no ashikighi lono kagha thani. Ampeu Alhou no peni. Ikemu ni khu shom kagha thachimo peni. Ningu kuana kütüla pana ye. Pa tele pe te tina kushina pe. Ipi pishelo ke cho ina sasü. Ye kütsangi mini küpülümi tsa pi pulami keu kwa. Küpülümi mlo pulami keu kwa. Itokumo na keka no kapi. Ipu pengkemu ilkhi lomi pekhe pene pini ghe. Atküzü ma chelimi. Hili he. Chusne pa ke ahole 6 ajo 25 lo. Ahole 6 ajo 25 lo ishi pini shani we. Khilemu omlo lo liu jushukivi, mine kevi, eno liu ghaghu nethino omsulu vepe kevilo. Chue. Ahole 6:25 lo. Ninguno ashi küdau no apumi jukivi lihi jupkhu itono pa ye Alhou pighi kemkeu mo kemkeu pa puno pa zana pana siye ningu dlau ye hau mo kepu qeti ajuve aghi pa ye. Apumi ajukivi shi aghi pa ye ti ajukivi lo jupkhu. Ye kala 14 phe pa timi no phimo keu pana phipüsü ngo ake shi qe haqa ilimi no po haqa ani. Momu ilimi ajukivi shi aghi pa apumi qo no qe la. Ado kivi kümtsü qe li sakusho masa keu la. Kimeli alo tsana pe akeu la. Ti ajuju pesü omlo msül pekile pe, ghagho netino msül pekile pe. Nisimi, kithimi, ajo lo kiumi, apumi lakhi no ilimi lakhi ini kecho. Inimi pheke, puti pakümo aghola shanke. Kimo papu ngo pasa kümai atutu tipau ye amu shi akeu lhuvana shi. Küpülümi khakha ma keu, küpülümi yagha kaha keu, küpülümi nanu pepu ma keu, apuna azana ye alayam keu hula, ithulu ani shi. Ki apoi, hol kichu, pu alo thimi luchu. Akhin shanke, ipela ye apunga zakmo lomphi, aphulomi, khaghilomi, noku thikini. Elo ka apunga zakmo lomphi. Ikemo, apunga zakmo na ka kutuve. Ima lunthonomo. Ta ghula keghi apaza lupeni. Nono tipe ama lupe mo kepe ipikelo ani mgha kümtsü khokho shi tukulu qhi hepho. Akithu lakhi ni ato di huba lungyo ke. WhatsApp sibetsu ipike. Ye lupe mo kene. Apuna zana itana shi. Küpülümi yagha kaha keu ithulu ani shi ato di pa ye. Te akola. Ajukivi, ajelo ku shani thono, puna zana ye, pishipo, shep kha ithulu ani shi. Ikela ku peni akithu le. No ko no ipela na ato di pol pama ina tsakhiptini. Ta pa nga lo jepu tsakhiptini keu lo jan ba mo. E o shile. Ikela, alo kepu shikla ku pishikecho. Akhin shik tishi, ambe shikalo khahu, akibdi pahu, ani bukhu, akimba kholu. Yakale pe, achakha shono kishi chengena, black sho chumanya, pap ngazak mas jona shi. Imam pe shakha, khathangelo, ye mo pe apuno, akska va gu shapi, ipikelo paghi ngomla pula. Ele nokono lukile ipikemo tina momo vekela akila zamo no kwapi. Ipi no kwana pene pa chevene ipikelo khono kwapi. Pi na zi za kyo na ni kono sba no kwapi. Alhuli ne shan. Te ono pena zo. Hili alo tsena pa ki asho. Aji chujile pena shi. Kiptim shagema, totim shagema. Ina puzugu no kopla pa. Bangalore lo. Computer company la software engineer kiptim totim king kot liam la kenna kushol püzü aju kivighi au kaghi kivighi hu atoti gha kiptighi software engineer ke khadun hoda jelo toku thula ke lakhi kinawa pakuma gol kini shive akbo sha lakhi toto mana sha kiman buthive ace lana. Nono akiptu lakhi thikhange, no ace pane pamala pe, pa jujune pingela ye, ali plan yo. Ato tiu thikhange, nono lhokhu küsü pamala, jujune pingela ali plan yo. Otsümo kemu sign thono, lutsümo kemu sign thono, ikemu. Nono, kuchou khü Bible le de lubzü, kuchou khü, kuchou tsa pipi. Kuchou küpülü shaghi mona paye, asa khalok sana ocean ni goham ko. Lese 34, ajo 13 la. Tüghami pulo tsa pingkeno tokpive. Ena kütsa kungo kütsa pingkeno omtsü hakitsulve. Atsa lo kyo pa kutpelipi. Atsa lo ksa pa kutpelipi. Bible le idelo lo, küpülümi tsa pipilo, küpülümi khükhülo, küpülümi mlopülo. Bible le idelo kelo kümtsa ipde ke pani, khaza kile pani, lakile pani, timthaga kile pani. Akini phukube khaza kilo, akiri phukube khaza kilo, azukibe akore pesü khaza kilo bi kutomo. Ningu khülo tsa kümtsü keu ani. Corinthian akini ake 13 ajo 11 la. Atkizimi achelimi, Alhou kikime lo kughuno nongu gholo alo. Paul no Corinthian mqo lo shimeshe. So, nongu no kushol kilo kela, atkizimi achelimi, Alhou kikime no lo kughuno nongu gholo alo shipini thono. Amlo shipsa kile kini. Paul no pikeso. Ima ye, ningu kutsa bani. Timi kile ghi pu samomo. Ya, nongu no kumani ti ji free kini. Ni aksimche na shi. Veni mo bani, ipila mkho amkha ka kumsan shi. Ye timi kile pu samomo. Te shom sa kini. Te kupulum sa kuma kini. Cho. Timi kile ghi püzü veni mo, nongu no shive aghi amlo kano, shigha mthamu otsa tipau no shikvi shivana shi. Ye alha kimina alo ane pena shi. Ikemu ighi pu samomo. Kista bono pu, halo pa halo kilo samomo. Ya, ijigha mi ijigha yet keso. Kista bono hai pu sama kilo, iu BP le, iu diabetes lo ba ke de cho. Kupulum sa pipile bana shi. Veni mo. Ina timi kükümsü phikela, timi shol kela kiskini mlaghi veni mo. Alo chamo ishi pile pi kotsa pilkeso. Ikemu samomo. E he shamtsa no kapi we. Alo namna na. Ye Paul no ba ke Corinthian ko bla, atkizimi achelimi, Alhou kikime no lo kughuno, no gholo ani mo. Ishi pile bana shi. Te kupulum tsa kecho. Ezekiel ake kini ajo lakhi la Jehova na Ezekiel vile pe. O thivi kau ithogho nyoptsange. Pu ajo punglo. Hu hekipdem kono otsa chiluna monam pi alo. Gholo lakhi ye tungku pupano gholo acheki pupano itsinange. Ya tsa hipau ke ighono lono cho. Hekipdem kono otsa chilo molo kimo pilo. Gholo lakhi ye panongu vetha lo tungku pano gholo api itsinange. Ningu Alhou kemqo yela nongu no chilo chilo molo. Inzi lo inzi molo. Ke ningu pi ana, pi ani, pi ana. Ningu akolo ighikela, nono thikhi kemna kütsa pala. Fi na yuwo. Nono thikhi ma kemna kütsa pala. Bible phi ani ngumpula, tino dopo gyo shipula. Itsa in za mo ne bishi ko tulani. Ikela no hot kishin ya megela. Hiye. No te kupulum ya ga ya ga kumo. Timi lakhi na ishi pe, ampe, labdi khala shiva. Ni te Reverend Shimpe, te ino shangcho. Ikhaghi headmaster che kyo, headmaster shimo mo, headmaster. Alo kemqo ne kipüzü kütsapa, alo shi kütsümmo, aghile shi pe thashapa, hi hi shin su ve jing no ngoi. He te, ishemlo pdos pi ne ta bozo ne pi. Pano kono kütsüken ne kesho. Nunga lo kemqo na alo shi kütsümmo ka, aghile shi kütsüpa pe thashapa no ngoi, hi hi shin su ve jing. No action lo molo kim ne pengyo. Pu pi ana pe, hini he, Jehovah na Ezekiel vile penshe, thingkau, ithogho, nyoptsan chin. Hu hekipdem kono otsa lo molo, kim pi alo. Ola khe tungku pano ola api, itsinange. Ningu Alhou kemqo la. Ningu Alhou no, ningu kulu ke kishekulu lo mpe kecho. Kulu ke qo kecho. Ikyo ningu kaptsa pe kishekulu ilo ni mala imejo aniva. Nongu no chilo molo penani. Hami akolo ghikela aghungu the pukhubzü. Aghungu lo meaning ke ghono tsakümzü peni ighangi mahamela. Toka khan ki hoti mzukjo. Akolo chengene peni Bible tsapesu, tsapesu, tsapesu. Kimo ighibzü lhape mono chikhe babu ta pesu vepu. Atsala tsoga chikhe babu ta atsala tsin pe. Kimo hami aghungu ghenguno peno achine ki phukimani. Ena Alhou tsapkela elvebzü akilo kela phishkumi gani. Mgha peniwa Bible le delolo. Tisha pai ni khubvang yom kela ni pasi ithnani. Job age kina jo tokulo. Job na apkümtsü apagana chito, apina chito khapu akela. Job ni puna. Ei. Itokto no okipulu mutpa pika. Olho musin me buti bejo. Kela jo chigla Job na. Ye nom bomu zaban no ga. la kivi dolo Alhou shikimthi, ime kelo Alhou pi sankyo. The küpülümi tsana shi, pani pulom pike cho. Ye nom pomzü tsa bane be. Job na ye küpülümi tsa pike cho. Teona khü shakhala asakh kivi ithulu. Ahole 12 ajo 24 la atsa kivi na alokono tsücheni. Atsa kivi na alokono tsücheni. Ajo alo momu, timi na akishe tsaba amlo khivani shi, ajo alo kutukümsüvani shi. Aphamini da momu, dane pena pa, hakim hakilima pa kapini dobuti pe pa vani shi. Alo kivi shi pila, akizani gate na la. Ke atsa kivi ye timi lo pivi tseni. Ikehu atküzü machilim qo, Bible le deno gela, ningu küpülümi tsa masani, akishe tsü masani, timi pipsa mopu, timi shekhe masani. Ahole 15 ajo 1 la, mtsamne ikhochile keu no amlo kighi degha süve cheni. Mtsamne ikhochile keu no amlo kighi degha süve cheni. Ikemu mghachoi amlo ide keu ye amlo kighi de alo hesheve cheni. Ningu ye simqo yela, mloni pini mena bakha kini. Ina sasüwa, mkhoke. Kaghi pini sina, apa sung kwa kile be. Pana tkhali wa vakya. Be kai ina toma, ijikum kha, ijikum kha tona. Hila lo tona ba ki ye. Mtsamne mloni pikeu no amlo kighi degha süve cheni. Ikemu mkhomza keu ye amlo kighi de khutha ve cheni. Kethisime, Alhou qemu saketoi, aghungu qemu saketoi, amlo delo na pa ina tsaza. Puzushipinke ghilipu ini imlo ite, ikinthi logho logho la. Timnom kumi khochila mumla itsana la. Pikibe, pikibe, pikibe. Theko bante. Eke usimbila ya go lona. Ye pe, ye nalo ke pe, ye nalo mo ke, nalo ke pe na pa. Pa ke pa, ipamlo ke do ka pula. Pa atsa ki pivena cho. Ike ningu pa shil jomo. Ke Alhou tsene pa keu ye. Mtsamne ipikeu no amlo kighi de thekhive cheni. Akoto na punoko. Hola shono timi saza kitila kakap seghe pa ani puno khupu. Azanoko timi na pisa na pofu shi pekeu timi ni poko na pa yo aki mukhup kakhi inamo akanya khotoru. Ai meka okha thaklo kumza sema. Imni khapi hi no nimna hi. Ti jamani bim kene kla la santeno wa. Mtsamne gini e apo no ime chinke. No na kasma ko na kasi ina ko sega inka. Ikemla. Khanle ye kutu lepi aghola na masana. Ikemla kana ila khu atsazo vikele timi kiptimi kela mkhobena shi. Kune thanka, au si jema no, o hai hai bam thana. Tegono, mtsamne, ipikeu no amlo kighi degha süveni ne. Khal jiu be bui kigela, amlo ship sa si gam thana kime. Ikyo pana, agis mam ka shipa, pa khuti velo. Chuve shave be khuti, pu pana, alo no ve ki thiu no, le no kuno ta agis ma ke pe le ba go la. Khune khune ilim sa chelan tapi, oi shi ijang an kya. Ete de khukto na jo de. Ena. Pa ya akulo shive kyo. E pau hidile na kyo, pau hiyam kumla na kumlom la kyo kalam thana shi. Ikyo palo konom na kyo podo. Tabe peniu psa go la na. Pa na amlo khebe ki thuno. Kuptsanyu. Cho ap, noko asa noko akhoto ningu akibolo. Bible le delo, apu shi thangim gala, aza shi thangim gala. Ningu atsa le tsa kümsü masa. Colossian 3, ajo 16 lo, Kristo tsana pofu shi nung lolo apelo. Kristo tsana pofu shi nung lolo apelo. Ahole 16, ajo 24 la, msaivi keu tsaye. Akhi ngozu tei kecho. Ningu highi nguno msaivi keu tsaye. Akhi ngozu. Khaghi akhi chizip kemi tishi akhi ngozu bani. Msaivi keu tsaye. Ningu, ghungu ningu highi nguno akhi ngozu tei kecho. Ye atsa kivi la, alu nona, agha kena. Atsa kivi keu. Ishi timi, jeku kela, hame ijeku tsuma pina sa kekemo, atsa kivi keu. Ningu tsa tono Bible le delo lo, kupulum tsa blep keti, Ivile pükeko panongu küpülümi kemu ghi nyamthawa, kemu atsa kivalo shi, ivile puine tipau kümsü momu kutsa pini shaniwa. Ina akitha khü dolo ngove, kidney kingwa lo move ke. Mozakhi, khanolo kina chighi tuku mozakhi shighi lakhi lo. Ni sakpu kyoto yepthomi kilonser. Ina Guwahati la kila pana ilau kisa balo na. Kisha neti. Ele kidney kili masa beno ga kila. Khoi, khoi, khoi. Asini aghung singe khoi le. Pino khoke nangba Konyak. Pakmo ikile pu kümna phi ighono kupu. Ina Hyderabad lo mkito lo ini ko ai no ki thi ini ko apu ado kümsa asal. Heti kono atsalo na shi. Khoi, khoi, asini aghung singe. Ipu nangba kumo, iphemo, apne do kümtsü, ighena ighono inku. Atsa kivi, atsa kivi piu, te kümsü momu lana shi. Ena ina, kidney, kilipu akela, injen shikhato shohe, patient to shekuma Hyderabad lo laghe, pu tholo na, iphuse ghe. Niye, kidney kilive kiko pala chigha punglo kutla, khijeni kutla ngwa ke, pakmo ighe. Ye, i kidney kilikeu pisa, po tsini ya ke. Iwe kano sive kogok mokshe shime lo kibela, niu njen shikhato shohe. Tishiwa ikemo, ane tilkimo, oi thulubüzü, akin shene, oni she lo kiwa, patient to shekimo. E tihu, apishu jua ke done she. Hila na Hyderabad lo lo büzü, akoho no, iu kidney kilikeu pisa metsükeu khavi lo büzü pu thuna. Ane tilkimo oi thulubüzü, kirin tilen she, irge. Tihono atsa kivi na shi. Ena, ina, ighono, imlo kiqisikeu, ni sakpheu khato she yepthomi. Chighi tokulo. Oi, thazini ne, kidney kili masa ke, alu, ingno ne isikeu akeu jevena ke, jeki. Nani mishnet ke jeki. Akono pektin. Sana tin jensh kato panongo. Jensh kato chairman sha kyola kina pektibu. Kiti atsalo ne shucho, jeki, nani mishnet ke. Hipa khechighi kini la, ni sakpe hoto kuchopi, Model Colony. Pani palo ko khok tangane pe, alo khem kol kheglo, ipe ni ngalo khem kol lo. Ke Reverend Tovi Samana pe tha ke. Aikin kimji pe ke. Alo ko kho po, azalo kutang ke. Sabe amo, itle kimi itle ni ke kumza kha ke pa ke shi ke. Ya sa te ku to ala ke, yo to kan pe lo ta che. Ani puno lo tso bunga bani. Itile kimi, itile nipu. Te kono te küpülüm tsano kwapi. Khaghi, timi lakhi na ani pulke. Aza tipau ye azuya lo keu kuma kecho. Kima le phepa, ighono azu kivishi thule bena. Ike nsimi. Apu lakhi na aza tipau kena we. Illa na azu ta vi keu kuma kena. Kima le phegela na pani thi musulma ti. Ike anga phungu shive kena. Kela azu ta amla me shiva na sabi. Ikela apuno, kela pamle ki phega pa, pamle ki phega pa, sabla, aza alesa, alesa, alesa. Tle de, itle nipu, itle kimi shimo. La. Azu ilim na he kuma kela anga phungu shive ke de, ata amle mi va kela, alesa le vege de, itle kimi, itle nipu kuma vana she. Akümsa kthane takte shana shi. Mchomne ilimiz la pha pha shikola. Ai, ne la chu anga kai. Ne. O to pum pla. Asa pon she ba pum la pha pha shikola anga kai. Itle kimi, itle nipu. Te küpülüm tsana shi. Ni kom ko. Apno ko. Siplan mo, azano ko siplan mo. E Bible le idulu kele la. Ilkana ya ni pikina cheke. Penna ya tiano aya ke mahana ya kahai. Ikyo hana na loku thu kai. Ikela Ilkana chimi, e hanao, ai tiano chiga kyu ye, ino ko la kyu pa kyu mo ke shape. Apuno ko shipul nani mo, on pina nga ga kyo no, omla ko no alo ko mba nyam thana pi. Akim na hama nga ga cho, azano ko kishi. Reverend Lima Sangtam Iksauke. Panpu ke theology pipa, ke theology pipa na iye si cheke. Ampem kubung, agi bashka ampem kubung shikela, 125 sho Bible sadla tsüne peghe. Iko akibo shikeu ampe 25 ke shikimthu kümlaqo Alhou tsüne pe 125 sü ke. Ike noko ye timi khü khana shila iksau ye kaha ke. Ikela pai lima pai kana. Iye Alhou no atan aze ko tsükela lojimla pu ave save ke pu akeu lono iko pele no atan makho mo püsü hakulo hasü peni Alhou no shi aküpüghü sü tsükepe. Ye itila kimi itila nipu. Ye kla ko shekhi. Kümsülo na she Reverend Lima. Atiano ana ba ki bo khit bolo timi hamla püzü akümsü küpüna ven chem tham atiano tsümo keu ni ko pele kungogha lo peni Alhou no shi. Ko tsükepe. He te küpülümtsa, küpülümtsa kumo. He kono Alhou no shi, te küpülümtsa na shi, ni khom ko. Ningu no ithani Johnny Lever. Chekeu. Johnny Lever to yeghono akütsü kivim shani. Ikena bese la kela 2017 la ampe kümla 40 la Johnny Lever vla alo kivza tsipelo ke ba alo kivza ye peske. Ike Johnny Lever na pikeu ye ina Jisu Kristo mthana ajigho kule ikhi atsa ote akikhi kahai. Aphaza shimgha aketoi. Ike meno kughon Kristo kugha pesü ishulve kena akhi ba ameksho. Kutokpu khamasa, kutokpu pumasa pu ine vethole. Nongu YouTube lo pana kütsü zuchegane. Te küpülümtsa na she. Ina Kristo kugha pesü ishulve kela athokhaghi huthuve. Ikemo iu kini kile Kristo ke. Pu Johnny Lever ye. Pa ye Bollywood lo Alhou kümla tomo shilo ani. Pa ve John timi tomo akini sürani. Nighami, iunkhui he kinimi. Kohima la chinge asishiva. Itisho. Ola kimo goni nukumo yo khagine. Ni achi sagan bula theology phete we nike. Ike hoti. Ni goni nuku achingine. Ikemo. Rochil ghi ibana bat patsala nukumo agine. Ete küpülümtsa na she. Ampe 27 shiva kicho, pana ivile kicho. O ghenguno tsala pe kitsi inikhu ajengemo. Atsa lhok sa chilbu ro chilghi ipa inikhu magene. Te küpülümtsa. Yung khatovi chishi. Ningjo khatovi high school la gyu, high school sa la gyu. 2008 la ni ile akholo. Ni de BS alum lani. Akholo sa pu, kütsüve pu, khasi berge. Kela ho la khala ikhyaghi pu. Noni ushuna ke. Ina ku kena pau shuna shinga. Kim te küpülümtsa na she. Atkizimi atilim ko. Noni ushuna ke. Nza shu toshili pukhavi. Lina 2007 la. O Reverend oi. Reverend have ko ye mchomi pension mo pi. Ishi akum da sha lo kuma sha pension. Tia tsakivik mo. Reverend have ko ye kitemi pension mo shi pila. Te ghono atsa kivi. Alo na shi. Apshu jagi do na shi. Kani ina. Lovke khe chigipla kitsigela. 2047 la. WSB ke centenary la. Centenary shinangi tlihi. Ingto ma simla mingi mani ni simla nangi pke. Gela nza shi do shilna kativa. Shibe. Ku gibla no kha nangi te kativa. Hutoni mamtham kha peni shigu. Ye tialo no pi. Atsa togyu akshe gulza gumbula. Shigum togyu atsa kive na pi. Mathi 27 azo 35 la. Mathi 27 azo 35 la. Ampeu Jisü Khristo cross lo yedangela. Israel miqo no yedaveni, timi hipau yedaveni Barabbas khakpe. Timi hipau pithekeu ghenguno angusini shoukughi, ntini shoukughi mu khani. Mathi atsa keu 27 25. Israel ku shacheni. Kagha sa Abraham nono Alhou no amlo tsa vekeu, ipu Abraham le pakeu yeghi lo ngo ankehu, Alhou no kimekeu timiqo keu, Alhou no sap kehu, pana ye amqo ti lakemo, timi ye pana tolu chemo. Ikemu Israel miqo ye, pana ye aigeo do 24, aigeo do 24, pana ye süksho ahi pu shangi hula. Agho khe shikbe, shikbe, shikbe. Ino Israel Bible Society la aki to iko Bangalore kshol kela. Taini Israel lu mo gem thawa. Kemu pano pikeu. Ni Israel mqo ye, akedo 24 inakhe no putho tsükutholau. Ningu ye kichikit lo alkakhe pu itsa cheni. Ningu ghimi no kümza. Muslim ghaku 49. Israel kahave masai keu keu. Ningu aghokhe. Alhou kikime gholo no aghokhe shipu pono. Ningu kini hakhu acheni ke. Nongu YouTube lo qo ithulu ani she. Jerusalem lo pi, a family, oshim family kumo kemu alka khaghi pula. Alka pumo kemu alka kumba chanyo. Israel mkhoyo. Timi hipau bithive ke ghono angsu, ni shokre, ni tini shokre. Aghashela gho to vangemo pana sukso khana shi. Kushivana mtha keu la. American no chupane thon tikma ka heda vengyo. Kima American ka nguno no ishi ithwani. Ke angsütsa. Asüna kono angsütsa pilono shi. Nino khani, ni shoyu kughe, ni tini shoyu kughe. Ge pa ono shi kidgha chene. Bothu bo 27 azo 13 la. Rebeka na amheghe li kimna akishiu Esau tsinekela li na chilpo. Panapu aitu Jacob vila. Na amheghe kulu velipi. Ado khanyu kuna dik shuklu ba mune. Pikela. Ya panapu Jacob ghi tal hom sa ko tsabani shi Rebeka na angsü shu gramta. Chue. Azana chi tsukho ke ono Jacob nge sa kumo kidi mono shi. Angsütsa. Te küpülüm tsa kumono shi angsü kughe ta. Nisim ngo Gurkhali ma pikine, ishighi thini, thoghu thini. Nepali mqono kwan klaba, azubi morcho, bolibini morcho. Ishighi thini, thoghu thini. Kai nisim qo pi, shi thini, thoghu thini, ni chumo, timi chumo. Cho. Te küpülüm tsa kumono shi. Keni ngo ishighi thini, thoghu thini pkelo. Ikemu Bible le delo püsü, amlo kighi de po, gha pinalo ke pu ningu, Alhou vila ka khoma sapu sani. Hili hi, aki kihi 13, azo 1 no jo kela, Alhou no Abraham vila, no ye, timiqo sasü, ulo ina Canaan lo, kümakeu yeghi lo, ilo penke pi, pikela, lelo nge ghono, pikha pulu kela, timi 12 pulo kela, atsa 40 lo. Timi 10 atho tsa pumoi, apho kulo ke. Timi tumha tu zulkhu. Agha sus to to kulkhu. Ha, nungo kom shimna. Kema Joshua ngu Caleb mo uni, ano na ni golani. Tighenguno, pakuma ye, Canaan lo pulo ye, kemi 10 ye, thechushi ukema ilomlave. Kizima chelimi, küpülümtsa, penge pangmo kipi ningu ye, ningu Bible lo idolo angyo, idolo makya, tla tsa khe kümsü lo. Alhou tsa, ye chilo ane kimi ningu ye idolo angyo, idolo amkela, tla tsa khe kümsü masane. Joshua ngo Caleb melo pe kiye aki kihi 14 azo 3 la. Pakuma ni ki ro ke cho. Atho tsapke ono. Küpülüm tsapke ono. Ilo ke cho. Iki bu tam ko ya ilo mlo gine. Keni ngo ke Joshua ngo Caleb kumo toi. Küpülüm tsapi pu, küpülüm küpül, küpülüm khakha pu. Kama kyu kalma sai. Hili hi. Ningu küsabo. Mobile phone wa. Ningu küsabo pepu kümsü ala tsapin. Phone ighi kela nona thikhe gaba, tarang pa, hey, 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 hey. Kim nona thikhe mi gaba, igha ata, ne pe khamo. No te Alhou zlem kya ne shi. Nono thikhe kyo bala. Tarang igha kha bana pe kha bana shi. E Alhou no kha thana ngena. No küpülüm igha kha ne shi. No küpülüm tsa pe amne shi. Ipu timi no alo küsa kela, ighi va kemu no khoje mo no ngo apu timi no. Aki no alo ba. Le ni alo shine shakena na he shakena. Ek shala tsap shinya. Hini ngo ala tsap kile. Hile Alhou tsana pe ba ye. Alhou tsana pe ye ni ngo vila. Ala tsap kile ba shi. Bible na pe ye ala tsap kilo. Bible na ningu shika cheni, Bible na insa kümzü ke, ikehu. Romana ke 3, ajo 4 la, ala tsa. Pikeu pa Alhou no amlo kümküdile ipi pani. Ahole 19 ajo 5 lo kichile shepe shikeu. Ne. Kichile shepe shikeu kümsa umake. So. Aniba azba shi, alagha shi, alim shi. Lehina, Alhou no pe akeu ye, kichile shepe shikeu ye, kümsa kumake ne, ajume anangi ne. Matha 25 ajo 37 lo. Iye pa iye pi. Ampeu sine bani. O iye pa iye pilo. Alo pa alo pi. Mo amo pilo. Ishi bani. Hili he. Matha 25 ajo 37 lo. Nono ala pa ale pi. Mo amo pile pe. Ipu ale pinke to, mo pinke to, ki pashikile pe. The küpülümi, yagha kumo küpülümi, tsapi kumo va ke. Hili hi. Ishi, pini shani we. Pipini agha ikimi khizikemo. Matha 25 ajo 37 lo. Ale pa ale pi. Mo mo pilo ba kyulo. Nisi mela. Omuzlo she pa yeza bo hui chikho khive. Timuzlo she pa yeza bo, yeza bo tsakapela ishi mto achine shi. Kusha ayuz don tomon she. Yeza bo ijepe lene shikeshi. Sho WS pekela adodola aksü phesu ja chene yeza bo tsalane sha chene. Küpülümi tsa pile bank Bible na ba kyu ye. Ale ale bi mama pile pile bank cho. Nomuzle ghe pa ye. Ayeza tsatsam la pam. Tem khamle hive. Timuzla pala. Yeza bo, yeza bo, yeza bo. Yeza bo no sa tsa tsa garen. Yeza bo no amizlo odhasne. Nisimko. Ya kim the tsa pile bana shi küpülümi tsa pile bana shi isina ning tsa to hi Bible le de lo pyo ashekau shi ine ba kyu ye. Bible le de lo. Yeza bo ngu ki. Ku ke la aje ku ki vishi. Ikema ale ale pi ma mo pi ishle ba. Nopkhuno lo, yeza bo mi khamle ve, timi küdau ye, yeza bo no tsa, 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 shokha mla ve keu la. Alhou no kha thanani. Aki hepsu, Alhou no hanani. Hili hi, Alhou no pene, Joel 1 ajo 3 lo. Not non vula, Alhou ye khu kena po ghili pi. Not non no, pana dan vula pipe. Ena pana dan no, tikhelim khola pyo pelo. Bible na pa kyu ye kuchou tsa. Kuchou tsa aküxpil Alhou tipau ghili not non qo vile pilo. Ena not non qo no pikeu tsa ho pana lolo süpü khapu pana tan qo vile pipelo. Ena pana tan no pana tilingu tishi tikhel tulo shi pikbo pelo. Te küpülümi tsa pikbo le panshi, Alhou kungha lo ani, khaku lo ani, tsimsa tsümto ki, puka ki, sala shupi ki, alhoksa kümla shiki, alhoksa tsa pingyo lono kudok pulve, asala kümla shingyo no aphi mkhulve. Alhou ye zaqo ga pesü, ningu tan qo vile pulve. Bible na pa kino. Ipu ningu tan no, pana tan no vile pi, pana tan no, pana tilingu tishi khali tola shi piolo. Bible na aza ningu tsa keu. Corinthian 2:5 ajo 17 lo, khu khumo Kristo no aghi de lokha kithe ke. Lokha kithe ye. Küpülümi tsa pimo ba de lokha kithe kuman de lokha khana. Ke lokha kithe ku kya, küpülümi tsa pilo bi sina ningu, tsa to chi küptsa keu ku kya. Kini mkhono, akuholo, Alhou kümla ghotsana pa, ena tsüma, pana kini mkhe tsüma. Hi. Kini mkhe kono tsangi kumono she, Alhou kime tsana she. Ike ningu alai, ningu ku tsa bani, lokha kithe atsa poko pumukeno. Khu khumo Kristo lo naghi pa lokha kithe ke. Ke lokha kithe ye, küpülümi tsa nani, küpülümi khukhu nani, kime kini kula shi kukul khakul. Poko khana ke so. Aghalem na, kupukin kümla shepe tsüma, aghalem ke tsüma na. Ya, aghalem ke kono tsüma pi, te atsa loksa pe. Pano pukalo mikilo tina alona pana sozu ka then tono wa. Aghalem ke tsüma sotono ka. Pana kinim ke tsüma sotono. Pana kishem ke tsüma sotono. Pini atla lo tono ka. Hes, sinzi alakimi timpem laki muno la atsa kümkana la. Khaghi ex-MLA kaghavi, ichikhu kivu kuma aksau juge. Ige ichikhu kina kilongwa kila. Ho panagam lakina Christmas ne pe Ajo kavila pisa kuke. Ye le tmeni kum ka ke. Akshuk lo himo bharas ne ba 5000 tsike. Ikela amtsoi pana a. Ipegene half pant chepili boy pen kene. Ya, tsakum kala. Christmas inge emele vla kusho Christmas na inge simko. Ike pashkim tipana khatine pungus kala ya. Em kavila half pant ni chepili boy pen de aplum akishalo otsma ake na aplum sina ke bengi pui. Tsakum kala. Ikela, em kamna, pas kudun pu, huk thepu ke. MLA huk thepu chungu ani MLA ke. Atsa kumka. Kaghi na, hosin bidla, ni kaghi UDF ke na. Ola ke MLA shine pu, ipuna ena no ene UDF ke. Ike ni Kohima la, agri office la, cashier la kha ke pu, ahai lo ke. Ike shato khawa epthomi, Saunagami, pana UDF minister shiaghi. Ike ti party kehu. Pala ilo pu ti shepe shilep kela, khunagami ke pia sagami. Kenagami na, shato shepe sapna pu, to keu ye shato khan to kema, shato shepe na pu, pi satle na, ku khotak tom tleve kena, na sagami pa lo mana ke nemtha. Peso tsüzü. Ya kisho no kumo kumo pa shimla ke. Ya ka pe ule pe. Ke ya ka de wa ke. E ta kisho no kije meni tim ke ta kimla. Ta zo no oxim kimi gole kuno sne bu pe ke la. Ya pe la le. Ya ka de si pe ke. Ike ampe chika shane. Tol vla. Helo ngo ba ke ne po. Ke shato kha. Akola ko ya ke na. Oi na shato kha vla kum kan jo. Oxim kimi gole kuno sne bu ke. E ki thaini pile. Aliu khune pa sa go khapu, a khapi pan tsa pu, a khamna she pu, shata kha pile, oxim kimi gole kuno sne pile. Ya tsa kum gala. E ta khamla kim tsana she, ku kithi kine pe. La. E ina ku pe shata kha kha pi ti. Mkho khu asa gho khapu. Le. Ini tha ju alo bak thino khai gai time lo sipone sepe. Atsukuna tim tsuku chuma gyu le. Alo gongko asa gho gila le. Ka abu ho kutho bak din sepe. Kimi shata khai la. Oxim kimi gole kino zine. Election no zine ba ini ti. Ampe chika cha bine pana tim pes na kim khul ke so. Kuno oti pa kim khumo ke wa. Atkizima chelimi atsa kumka. Sine ningu tsato la Bible de lo kupulum tsa pilepke. Ningu kupulum tsa pi pa ka mana pa oksa lo pa lo otikizo lo otsin pla khwa khwa na la. Ningu kupulum tsa pi nge kapsa masanen. Chepa manan kim kupulum tsa mana pa magama ke cho. Jeremiah kim kuthu. Ajo 29 lo, otsa ye mtoi, eno otsa ye martul, atughu kubo phovetsü keu toi ke. Otsa ye amtoi. Alhou tsana küpka mlo pitivani, küsala mlo pitivani, shokümzü mlo pitivani. Eno otsa ye martul, atughu kubo leve ke toi ke. Timlo kümka kümtsü, Alhou tsana kubo le ani. Tighono ningu Bible lo idi lo kela, Alhou tsa amtoi ke ni pitipelo. Alhou tsa martul toki pane, nimlo hepho pe ni kha hepho pelo. Tishena, Jona tsa kivia kim ka jom ku kina, ahung kimthe khilo. Alhou tsa na ni hepho ni pitipe püsü, ahung kimthe pane no le gaye. Ngo kübülüm tsa piu venani, kübülüm tsa pena paye, kübülüm khü khanani, chena khakulu, kalunani, khakulu kepu tihu kela, Christian mla pa kela, ningu sasü tle ngo venani, alabela kümtsü kümatsü peniu. Ningu tehi akindo lupone ke. Bible le ide lolo pi nibda pa chepna piva. Sina ye kübülüm tsa pilo ko tsa piva. Ina sasü kübülüm tsa pighi pa mana pa ye kapsa püsü kübülüm tsa pinke. Alhou vela kaklo. O ga uno Alhou vela pi. Nok ba uno pilo. Akini uno kübülüm tsa pilva ye kübülüm khü khü pu. Kübülüm kübül pulana. Isi kiri phalpüzü Kristo olonge. Ningu kapu tsa po. Alhou lono kümgha khunono. Ikhaven kyu. Nyako shi akenzo pasini kina sala kini amen shine. O ni kime chekeu ni mpuji sa kibiu. Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Aki khau lhou ni mpuji sa kibiu. Aki shena aki kihu skim sa kim pe so tsa. Ampeu Jisü akiviu. No ye kha keu lho, no ye küpü keu lho ke. Ampeu, sina ningu pelo no, o shinekile ghilpe ke. Ampeu, o shikimthe. O kheu pasü katono, Bible lo idelo ke bvai. O kheu Reverend Tobe Semana bvai. O kheliu tu Pastor Tungkil na bvai, ina sheka she bvai. Ni kuham pelo no Bible lo idelo ke bzet lena, ni ebdel pelo. O tsana ni piti pelo, o tsana ni hepho pelo. Tishena aghungu kimthe ghulu bza. Küpülümi khükhü küpülümi tsa pipena. Thiu ghi kelo, nono, ningu ghenguno küpülümi ghenguno amla pa kelo ngol pelo lhoshe. Ikükhana ikibo, ikuhou pesü ola khivani. No ningu kümtsü pütsa tuloni lhoshe. Ampeu Jisü akiviu. Ningu pelo no Bible lo idelo no khipelo, chena kümgha keu kuhou shilpeni. Otsa chilkeu lo mgha keu, pipin bagha ye kimi khesü. Chilkeu mi kümtsü kümgha tsülo. Ekhau venke, oghungu kimithe ningu kümtsü kükhatlo pi Jisü jela no kümgha keu tani. Pialho. O kikimiye küpükini pesü. Hia khikini dolo. O kemko vecheo no küpüku no shighi. Küpülümi loji ghivai. Ningu küxü. Eno ni kümla ni küghütha, nino pi akeu thokha kümtsü Bible lo idele lo masa keu tsa. O tsana pike Ampeu Jisü, atsa ighighi hau venani kemu, o tsa ye achinani shipike. Ampeu ningu ye, ni küxü hipau ye, ayeghi hipau lo kha kelaghi, eno kungu lo uveke thiumu, o tsa tipau lo keu pepa yena tipau kikhi lono unie kutuane. Yauno nino ite kha keu süche dolo no, Ampeu, o tsa la ide loluvekeu, o tsa tipau ikhi loluvekeu, o tsa tipau ni lolo khiluvekeu no ni lake. Yauno Ampeu Jisü, o kemikhiu no qo vecheo no hia khikini dolo. Bible lo idele loni epi atsa to shibzü, atsa nheti kulu phena, ningu lawa shishu sighi vagena no panongu kümtsü kümgha tsülo. Ishi ashe khau shighi, o keu new senior pastor vecheo no, Bible lo idei loni küpülümi tsa pi Ampeu Jisü. Ayeghi hipau lo ningu ye küpülü kivimi ke pipe anamu. O azümlu kutomo no ni kuthu ki tiqevena, Ampeu ni kichini mli ni tsa pi ni lephe tipaqo kutomo, küpülümi tsa pi piphemla vekeu achenke kemu isina. O tsa kutomo pesü, atsa kivi, eno, Ampeu, nino küpülümi pipe akeu lo ni tsa pi ni lephe tipaqo, ananu kithepe pulo no khulu masa keu bihulo, ningu kütsü shika vekeu lono New Reverend kümgha tsüpeni, chikulumi kümtsü kümgha tsüpeni. Hilena ikhasi penke, o kikimiye küpükini no ningu khe kükha tsüpeni aye, Jisü jelo no khunjueni khuani. Amen.